Salut les addicts, bienvenue à l'aéroport de Montréal. Ce week-end, je vous emmène avec moi à Vancouver. On va courir le Seawees Half Marathon. Ça va être une expérience magnifique. Bref, j'ai vraiment hâte d'y être. Vous allez voir, ça va être une super course. Évidemment, je vais vous faire vivre ça de l'intérieur. Et voilà, 6 heures plus tard, je suis bien arrivé à Vancouver et je vais tout de suite aller faire mon footing d'activation. Comme ça, j'aurai toute l'après-midi de libre. Je pourrai aller chercher mon dossard, visiter un petit peu et surtout vous parler de mon objectif pour demain. Ok, le GPS, c'est bon, donc on peut y aller. Température pas trop chaude, ça sent la marée. J'ai l'impression d'avoir retrouvé ma Normandie. Par contre, il y a quelque chose que j'ai pas retrouvé, c'est mes jambes. Ils sont bien durs, ça risque de piquer demain sur la course. Mais bon, ça je le savais avant de partir. Ça y est, on est le grand jour, il est 6h25 et je suis en train de me diriger vers le départ. Je vais démarrer mon échauffement juste après avoir tourné ce plan. Et il y a une chose que je voulais vous dire, c'est à propos de mon objectif du jour. Au final, j'en ai pas vraiment, c'est les jambes qui vont décider de l'objectif. Hier, elles étaient lourdes sur le footing, j'ai travaillé fort il y a 2 jours, donc c'est elles qui vont me dire si elles sont assez reposées pour pouvoir courir vite. Dans ce cas, je pense que je vais partir autour de 3 minutes 45 du kilomètre, qui est un rythme auquel je suis assez à l'aise en ce moment. Et je vais aller jusqu'à la mi-course comme ça, et après, on verra. Et si jamais vraiment les jambes sont lourdes, et ben, je passerai en mode plan B. Je courrai à mon allure 70.3 pour travailler l'allure que j'utiliserai au championnat du monde à Nice. Ah oui, au passage, une petite astuce qui pourra vous servir. Je me suis pas éloigné du départ pour rien. Parce que j'avais envie d'aller aux toilettes. Donc ce que je fais en général, c'est que je m'éloigne un peu du départ. J'essaye surtout pas d'aller aux toilettes qui sont juste à côté parce que ça prend 15 minutes. Je m'éloigne d'au moins 1 kilomètre pendant mon échauffement. Je vais trouver des toilettes et comme ça je suis tranquille. Ça me prend 30 secondes. Je stresse pas avec la file. Et maintenant, plus qu'à retourner au départ. Ça y est, on est au départ, l'ambiance, c'est la folie, on est sûrement pas sur la caméra. Je sens que cette course va être fun, il y a des cheer stations un peu partout, on va se faire encourager sur tout le parcours. Je pense que ça va être à la fois de la performance, j'espère, mais aussi de la folie, et ça j'aime beaucoup ça. Le t-shirt que j'ai mis aujourd'hui, vraiment avec ça. Running makes me happy, I'm a running addict, on n'oublie pas ça. Hey. To be a night to remember, or we won't remember. That's kind of nice. Oh, it won't happen. Dr. Dribble's got his 2 basketballs over there. Hope you guys are having fun out there and enjoying the vibe. Oh, Canada, we stand on guard for thee. Allez, c'est parti pour un petit 21 km. Wouh! On va passer aux 5 km. Et je vais passer bien trop vite parce que je suis en 17,40. C'est n'importe quoi. Mais il y a trop d'ambiance sur les premiers kilomètres. C'était fou. Je me suis fait porter par la foule. Maintenant, faut assumer. On continue.
Mon problème c'est qu'à chaque fois que je passe là-dedans, j'accélère. Ah. Allez, let's go. Continue. Ah. Je viens juste de battre mon record au 10K. Putain, qu'est-ce que je fais les gars là? 35-35 au 10 km. Et je me sens bien. C'est ça qui est fou. Let's go, allez. Coucou à la caméra. C'est fini. Et le PB va sauter. J'étais pas venu pour ça, mais les gens me répondaient bien aujourd'hui. Alors, comme j'avais dit, pas de limite. On donne le max. Ça donne un super chrono de 1:15:43, totalement inespéré. Et maintenant, on va récupérer la médaille. Congratulations. Good job. Thank you all. Thank you. Thank you. We just received an update. Hey. Our Good job, top man. female runner is just 3. C'est fou, les bénévoles sont tellement gentils, tellement souriants. J'adore. Merci. Waouh. Super ambiance. Je crois vraiment que c'est une des meilleures ambiances que j'ai eues sur une course. That's the best race I've ever done. It's crazy. Love it. Bon, je pense qu'avec la vue sur les montagnes derrière, on est plutôt pas mal pour un débrief. Et le débrief, il va être au final assez simple parce que, vous vous en doutez, je suis super content de la course, je suis super content de la forme que j'ai en course à pied aujourd'hui. Je savais que j'étais en forme, je faisais des grosses séances en ce moment, mais avec la fatigue, je pensais que ça serait très compliqué d'aller chercher un chrono. D'ailleurs, je pense que sans cette fatigue, j'aurais pu aller chercher encore un meilleur chrono. Et vous pourrez me dire aussi que si j'avais laissé ma GoPro à la maison, il y a peut-être encore des secondes que j'aurais pu grappiller, mais c'est pas grave parce que moi j'étais vraiment venu sur cette course pour m'amuser, pour voir ma forme. J'étais pas venu comme sur une course objectif où on fait tout à 100% pour avoir le meilleur des chronos. De toute manière, je sais que si j'arrive en forme, reposé, je pourrais faire mieux que ce que j'ai fait. Donc, je suis 100% satisfait de cette course. Il n'y a aucun souci avec ça. Il n'y a pas de regret, même si j'avais pu faire 15 secondes, 20 secondes, peut-être 30 secondes de mieux. C'est pas grave parce que je sais que reposé, je pourrais, à mon avis, passer sous les 1h15 l'an prochain si je me prépare pour une course. Et ça me fait vraiment sourire de dire ça parce que 1h15, c'est une barrière que j'avais dit il y a quelques années que je pensais jamais pouvoir atteindre. Je pensais que ma limite physique était au-dessus des 1h16 et déjà je suis passé sous ces 1h16. Donc ça veut dire que je m'étais totalement trompé sur mes limites physiques et vous verrez, j'y reviendrai dans une autre vidéo sur ce sujet parce que je pense que c'est intéressant de parler de nos limites. Et au final, le gros enseignement que j'ai fait de cette course, c'est que le triathlon a changé ma manière de courir. Parce que j'avais les jambes fatiguées, je l'avais dit, les entraînements du jeudi étaient durs, donc j'avais les jambes lourdes au départ. Et malgré ces jambes lourdes, ça ne m'a absolument pas empêché d'aller vite. Et ça, c'est totalement nouveau pour moi et c'est clairement grâce au triathlon. Aujourd'hui, la course à pied, ça rime avec jambes fatiguées parce que à chaque fois que je m'entraîne en course à pied, c'est soit après du vélo ou alors au lendemain d'une grosse sortie de vélo ou alors dans un triathlon en étant déjà bien fatigué. Bref, pour mon cerveau, la course à pied, ça se commence toujours fatigué. Et donc, hier, c'était juste comme d'habitude. J'ai juste couru avec des jambes fatiguées normalement. Et le deuxième enseignement, c'est que tout le travail qu'on a fait cet hiver, de travail de force, de travail de côte,
d'escalier, et bah ça a vraiment payé parce que j'ai réussi à tenir ma foulée du début à la fin de la course. Même quand les jambes étaient lourdes, j'ai senti que ma foulée était propre. D'ailleurs ça s'est vu parce que l'allure n'a pas baissé en cours de route. J'ai démarré autour de 3 minutes 33 à 3,35 du kilomètre et j'ai fini au même rythme. Donc ça c'est un point super positif. J'avais dit que je venais pour un négatif split. Bon au final même si c'est un positif split, c'est de 1 ou 2 secondes au kilomètre. Donc pour moi ça compte pas quand on est rendu dans ce genre de détails. Bref, c'est une course réussie. J'ai au passage battu mon record au 10 km. Bon, de 5 secondes hein, parce que j'ai fait 35-35 alors que mon record est de 35-40 aujourd'hui. Mais ça veut dire, comme je vous le disais dans une vidéo passée, que mon record au 10 km, il va vraiment falloir que je le dépoussière à un moment ou à un autre parce que je suis capable de le battre au milieu d'un semi-marathon. Donc c'est pas normal. Je pense que les sub 35 minutes, ils sont absolument à aller chercher. Et ça va être un de mes objectifs du début de saison prochaine, je vous le dis tout de suite. Mais en attendant, pour cette fin de saison, parce qu'il reste 3 semaines avant que j'aille courir les championnats du monde à Nice, bah ça me met dans une confiance énorme sur ma course à pied. Je sais que si j'ai les jambes après le vélo, je vais pouvoir sortir une très grosse course. Donc le but, ça va être vraiment de préserver les jambes pour avoir la capacité de courir très vite et de se faire plaisir sur la promenade des Anglais à Nice. Donc là, il me reste encore une dizaine de jours d'entraînement avant de passer en taper, en affûtage pour Nice. Et je vous donne rendez-vous pour cette fin d'entraînement dans les prochaines semaines. Et ce qui est vraiment super cool avec cette course, c'est qu'une fois qu'elle est finie, et ben c'est pas vraiment fini parce que le soir, on a accès au Sunset Festival qui est à l'intérieur du Stanley Park. Et ça va être, je pense, super cool parce que le soleil est en train de pointer le bout de son nez. Et donc on va pouvoir profiter du coucher de soleil dans un cadre magnifique, avoir de la musique, il y a des food trucks, il y a à boire. Bref, je pense que ça va être cool pour bien décompresser après la course de ce matin. Et puis apparemment, il y avait aussi accès à un cours de yoga. Je pense que c'est le plus gros cours de yoga que j'ai jamais vu au monde. Il y a du monde partout, c'est fou. Tout là-bas. Jusqu'au bout, au fond ici. Et encore derrière par là.